Antayin nito baka tirahan pa iti sa bali. Bueno, kastoy nga rudan, ti surat ti pagayam tayo naglingid di tinagan dalay it From Dali, Ilocos Norte, nagkutong. ti probinsya ti Ilocos Norte. Ken ka mangbianong, ilingid naklakuman ni tinagan dalay. Siksiak idi balasangak ken napintas ti rupak. Isong adumay ti nagdaton kanyak napintas ti pamuyaak. May saditan ni Ben Mangbianaw. Kastoy man nga raw ti nanipudan ti amin. Nadua nga talaga ti agaram, napintas ka girl. Sexy ka pa, nga ako na lang. Nakaragragsa ka kunay dali. Kamodyanan na. Inaklunak mutlaangan. Naggasatak. Tas siyak tinaklon mo kada kami agdat-daton kang ka. Gaputa si ka tinakariknak iti ayat. Ken manakman kadagiti amin ngagdat-daton kanyak. Agyaman dali. Kayat ko, agkalay sa tanadagos. Tapno awanan ti sabali nga masidag kang ka. Ha? Nagdarasan? Idinagdaton kang ka. Nakasaganak at talaga ng mga Di agar aram mayat pa niya. Di agkasardan to, nag-apa. sawa. Adamatan nga talgad at trabaho. Iso asaan nga rod nga agbisin ti bangunan ta a pamilya dali. Nagpaiso. Ay, nakasagana ka ka din na makiasawa ka ni Ben. Nahustuan kami mutan iti taon tatang. Ken nagpada kami mut nga adda ti panggedan na. Iso pa nagkunak. Awan ti makagapo tapno saan kami pa ilang agkalaysa. Wala nga ruda. Da kayo ti makaambaw. Da kayo matagdan na. Sigod mo nga gaammo kayaw, tagkakalugaran tayaw. Wan tatang, agaam mo tayo dito lugar tayo. Iso asigurado akon kin ni Ben. Tabalay kan trabaho laang ti papapanam. Iso ama ko nakanagasat ti anak ko no si ti asawaan na. Agyaman ak nana. Anya anana? Nana, kunam kanya kun Ha? Nanang Ay, kababain mo't nana. Dandanin ti panagkalay sayo kan ni Ben nga anak ko. Iso nga irwam mo nga rudan ti mangawag itinanang kanya, balasang ko. Nagado ti dimmaray ti kalay sa taben. Pwede nga rod. Nagado ti may nakipagragragsak ka data. Nadua talaga umay, wat-watan naitan. Ben? Naragsak ka kadimot lang, dali. Wan ay ayatag ti lalaki anak ki asawaak. Uray siyak, dali. Awanan ti sa pulak pay. Tas sika tinasawak. Sa apay lakuma, taawan ti agbaliw ka data. Adda, baliw to rin ang babae. At dalata ti agbaliw Ha? Anya ti kahit mo asawan? Agbaliw ti panagayat mo kanya. Saan? Siyempre, iti pa naglabas ti Mga panawan. nagulo. Agbaliw ti lang Tum ni matumba. Adda, agbaliw. Parang siya nagbaliw. atata, lumakay kan bumakit ta. Day tatisan ang maliklikan na Nagbago pala. panagbaliw ti tao, Ben. Oray man kuribut-but tang taon. Saan tong agbaliw tirik na kang kadali? Agbaliw man ti kudil ta? Saan tong agbaliw ti linaom daytoy puso? Dungaw! Narags Ije ka nga gayam. ti panagden na may ken ni Ben Magbianong. Awan na pulos ti makunak ken kuana. Ta talaga ama nang ipateg ken nadungaw nga asawa. Naglabas nga raw ti tawen ket naadaan kami iti dua nga anak. Nagsar Parang kami lang. Dalawang anak. ti nga agmuteng nga trabaho ta
Impamaysak ti panangasikasaw kadagiti anak ko, ken ti asawak, mangbiyanaw. Ay na, nagbang lumot na tayo lutlutom lakay. Wan man, tay paboritom dahi to'y bakit. Ay na. Di ka unay ata. Sana all ilutuan ti asawa na. Ang mga nulumubo ak iti oray lalakay. Kita man di makulang ti baging. Bayam, dahi taabagya dumakal. May mayatin ti lumukmag-ang ti kumutong ka bakit. Madi ano lumukmag, title nakot tong. Naglaing kantumot kami nga agluto. Iso nga imasak mo't timangan. Kayat kumut bakit. May mayatin ti imasam ti ilutok akanan ngem tay saan ka amang mangan. Jaklakit di kayat ti kasta bakit. Pangmangan. Napsugat mo ta talagan, mami. Diyak kaya ating timangan. Nagkukusim kayo mo't na kabalay ko. Siyakla ti mangmanganen. Mangmangan kami mat. Wan ang nagbasitikan ka ninyo. Kaslakit din bisbisinan kayo ta nagrarapis kayo. Kahit na nga sa dagay anak nat nakukutong kanila kay na, so na nalukmag. Tangang mga mangan. Nanang, mangpurusak man dita bunga ti papaya yaw. Ilaok ko lang di tinula alutwag. Ay uwan mga alaka iti na ata, kan puro sumon dagita darangidangan, takanan yun to kadagiti apok. Hun man nanang. Nagadong amin ti bunga day tapapaya darangidangan. Diyak masabaan dagita akanan. Sige nga ron nanang. Tainayon ko na purusan dagitoy daridangan. Aguray ka man, Ben. Apay nanang? Mangmangan ka kade. Hey, Natural. bakit nat nalukmag, so na nakutong. Nanang. Di pa'y din jak makatrabaho para iti pamilya. No jak mangmangan. Ay, kasano kat nagrapis kamutan? Saan akas ta tibagim iti baro ka? Saan nakansamot nga sa asikas? Parang ako lang nakutong, tapos di bakit ko na lukmag. Swan ni Dale. Anya kita saan ngay nanang. Asikaswan na ka. Naasikason to pa di manugang yaw. No kasano ti panangasikasok kadakwada nga agiina, kasjay mo ti panangasikaso na kanya. Maapay nga ron nagkutong kan ngay. Kas kalakawayan mo tan. Kurang lan maitay. Ko sobra matunod ta kawayan na, di pa Yam nagatid ka numaanginan ka. Saan mo't narapi sa klaeng nanang? Saan nag-akasla kawayan? Ay, madi Gagangay ngagbaliw ti pamagi nanang, nang runaket lumakay mo't dataon. Anya lumakay. Manulat tawon mo ngay. Awan pa 35. Ay, so, Rabang na kuma akapimpintasan ti bagem iti kasta tawon mo. Nakaumay kayo mo't nanang. nakayak pa nga. Wan. Ha? Nanang. Apay nga kitaan dak iti pababa pa nga to. Ay, nagluk magkandale. Ha? Ay, kwa nanang. Manipod impas ngay ko ti may kadwa nga anak mi kidniben ket nagbaliwan ti pamagi. Kanay na, nagimas ti pampanangan ko. Anya. Mami, Kastam talaga pimanti babae, no? Anak ko tagbalo. inak makayayam ti karuba. Lumakmag na. Ay, Lola, ada ka magkayam. Agmanuak. Ha? Kasya na ka ni Apo Diyos, Apok. Lola, inak pa'y magkayayam. Sige, Apok. Takasaritak man daytoy inam. Sige nga rod, panawan kayo pa'y. Dalay. Badin samot tan ti mapaspasamak di ti unag ti balayaw. Anya ti kayat yu asawan nanang? Apay ngay asikalaang tinalukmag kada kayo. Uray jay Apoko kat nagrapes. Kasla si kalaang ang timangmangan dalay. Saan mo takasta nanang? Mangmangan kami amin. Apay nga rod ngay ang nagrapis ni Ben nga anak ko kan ti Apoko. Ayan jay buridak.
Nakaturog nanang. Ang mga nuura di Narapis mo't lang. buridak nga po ko kat nagkutong. Di mo samot as-asikaswan ti pamilyam dalay. Day talabagim ti as-asikaswam. Ay, isa na po no day tananang. As-asikasuk ti pamilyak. Un-una agpay apakarin dagiti anak ko, sakbay nga agisubuak. Apay nga rod ngay asikalaang tinalukmag. Nagrarapes dagiti kabalay mo. Nay, Ha? apay kasla na pudot ti ulong bakay. Kasano? Kat kaslakit din irresponsable ak nga inay ti pagtaengan. Ta nagrarapis kayo kano akabalay ko. Siyak lang tinalukmag. Adula amin. Gagangay na tagbaliw nga ruden ti bagim, tamanay nayunan ti edad mo. Wan angam kaslakit din baybayan kayo nga aga-ama. Kasa ti kayat ni nanang mo pagparangan. Ha? Saan na kami matabaybayan, mami? Isungarot amangan kayo anaimbag. Tapno saan asyak ti agbalin adakas iti imatang ni lulam. Kaslakit din nakaraw-rawat ak una yun. Tasyak lang ti lumuklukmag dito balay. Adula amin dayta. Adumot ti kanan may. Nang runa kanyak. Ngam talaga asa anak alumukmag. Saan ko nabasol? Pamaginan. Kaslasak. Uray ado ka No nakatumama. saan nga itulok ti bagik alumukmaga. Husto nga raw, tagpagatangak man ken ka iti karnet baka. Tapno jakon agudong. Wala na. Day talaga yan. Manungay akilo ti karangag. Uray talo a kilo. Agmotor ka mat saan aya? Wala na. Ay, igatangan nakman nga rod barok. San abale, tatangdanan ka. Saan na masapol na. Idagas ko to di balayo na gawirak. Sige man nga rod barok. Kaya't ko talaga ti mangluto iti naimas. Tapno makapanganmot iti naimas di anak ko ken apu ko. Ha? Para kadamanong Ben, jay ipagpagatang yu karnit baka, nana? Ay wala, ilutwak ida iti naimas. Tapno makapangandamot iti husto. Ne, apay ka din nanang. Parang kita na pimanan tuloy kat mawaybayan. Nagyapunan. Ayabak ida iti balay. Ta ijay dan amang rabi eh. Aha? Kat no nagluto ak iti pangrabyan mi nanang. Bayamon tinlutom. Naimimas betla ang jay inlutok asidaan jay anak ken apo ko. Not it, That's poison. Nagluto ni Dali iti kanan dagiti agaama, abalayan. What? Isa di mo nga rod ayaban idaamangan iti balayaw. Ay saan amang mangan iti husto dagiti agaama. Iso ang nagkukutong da. Siya kon timang pakan kadakwada. Barang makaaduda iti makan. Anya? Parwaram kit di idan abalayan. Taayabak iday di balay. Kasanong tilinuto ni Dali? Para kun kuan na mo't lati inluto na. Iso ang naglukmag. Iso lati lumuklukmagan. Tadi na siguro. Hindi so na pimanan ti... Pakpakanan iti husto ti pamilya na. Kaasi mo di anak kong agtrab-trabaho para kadakwada. Nay, abalayan. Saan samutin ang nasaya ti kasta pa nagsasao may papan ni di anak kao? Pudno mo ti bagbagak. Makitkita ti ebidensya. Naglukmag ni daling anak mo. Idinto ta nagkukutong dagiti agaamana. Ay, sus. Gapo ta isulaang ti Yun lang ang basihan mo. Ang babaw naman. aglamlamot iti husto ijay balayda. Amo pa'y amuin. Gusto. Basbasi ka lang ti makikita. Gay ti asawak mangbianaw. Nagrapis nga minan ni Ben, idinto ta mangmangan mo't iti husto. Kan uray dagiti anak may. Nagrarapis da, idinto ta as-asikaswag mo't ida. Siyak ti saan amaan anawa dumakdakkel da lumuklukmagak mayt alumukmag. Nang runa no jak timbangayin ti panangan kao. Napukawan jay siksay ide apamagek ken awan Ano dyan na pintas? Kinsiksik. ti makita at tangid kao. Siksik. Gapo iti diagsarday panaglukmag kao. Kanayon latan ni nanang dito'y balay. Kaslakit din bambantayan na ti amin agaraw ko. Baybayamon bakit?
Kasano abaybay ket sa anak anaway nga garaw. Tasyaklatan aka na yung tisipsiputan na. Saan mo ngay kaskaso? Diyak kaya ti kastoy Ben. Iso akasaritam man. Ta saan na aka na yun tim umay dito'y balay. Saan mo ta mabalin ngay bagak asaan nga umay dito'y balay? Ewan na. Amangan no mapasakitak pa itirik nana. Anyamot nga minin ayat ti kastoy. Pinasayat nga ramidem, di mo ikaskaso ni nanang. Pagbaketan na siguro, ti pa nagbalin na aman nakibiyang. Karot tinakan na. Kun uray si ka Ben. Di mo kunaan asaan kan nga karga. Nabsugak mo tayo bakit? Ibagayo laang no saan yun akaya ti pa naglutlutok. Ta nagbasit kan kaninyo. Iso aday ta. Saan kayo alumuklukmag? Dali, anya ka din dahi ta apagkaskas taam. Kasano ket makabasbasulak pa yan ta saan kayo alumukmag. Kasla krimen iti pa nagkita ti inam. Iso amangan kayo pa'y man. Kargaan nyo pa'y dagita pinggan nyo. Ay mabit lang ta manggauak pa iti Alang nga tumabaya. Baybayan ka nun. Husto nga roden, bakit? Nabsug kamin at talaga. Uwan, Mami. Awan papananan ng mga anak pay. Ay, kusim kayo kit di Iso agparparangan nga irresponsable ak nga asawa ken ina. Isa ano na masapul nanang. Nagado ti ilutluto kakan kanen me. Mabangbang lisan kami pa yun nagagduma gapu iti kaaduna. Anya, saan maibibus ti ilutlutom? Siguro, saan naimas? Iso saan mo't makapangpangan iti husto dagiti agaamam? Anya, kat no adumat ti Katuga nga mo. kananda nanang. No adu ti kananda, apay ngay nagkukutong dalatta. Nanang kababagidan ti narapis. Anya ngay ti maaramidak. Impacheck up kun tupay dagiti apu ko yo. Kat kunadaan normal ti kilo da iti tawanda. Ngem narapis dala nga talaga nanang. Ay sos, lumok magdagijay, no husto ti taraon nga ipaunagda. Nanang. Kun uray ni Ben, nagpintas ti bagina idibaraw. Ngam idi nang hasawan, nagkutungan. Amin nga makiasawa agbaliw. Uray sakto pa nga lalaki kat agbaliw ya. Si kalaangan ti lumuklukmag. Iso anak ko. Karon no ag-anak or mapututan. Dakal ti bumaliw. Sakto ba? Kurang dalakit de iti asikasaw, iti denam. Abalayan. Insulton samutan iti biyang ti anak ka o ti kanayo na panangtid mo kadakwada iti taraon. Anya nga insulto? Agyaman pa'y kit di ata ikak iti kananda. Tapno makapangan iti husto ti pamilyana. Abalayan. Amok di anak ko. Saan na baybay ang dagiti agaamana? Ay sos, abalayan. Kunamla dayta, tanalok magdi anak mo. Ngam no jay anak mo, tikas lakawayan. Amangan no agreklamo kamot lang. Abalayan. Bye-bye andak laeng. Kapara iti pagsayaatan da mo tiar aramidak. Kan may sa. Mairanod mo't laeng di anak mo iti makan nga ipipan ko iti balayda. Na. Amangan no iso pa iti mangibibus tay sulaeng mo't ti lumuklukmag. Ay, kasi mo't dagiti aga-ama nga imimutan na. Nay, nalabos ka na balayan. Saan nga imot ta anak ka? Kung saan nga irresponsable nga inaakas iti panagkunam. Biyangot kakit di una akatugangan Na, pagsasawan nakmatan abalayan. Kaputa aglablabos kan. Pagbalbalin ng mga awan amuna kung irresponsable nga ina ti pagtaingan di anak ka. Agapalan nagiging agabalayanan. Anya, nagluto manan. Bayamon tapag ayat na ti agluto. Makauman ti aramid na Ben. Ni, nagluto lang mat iti inyag na dito Gapu taawan ti panagtalek na kanyak nga asawam. Di na maitalek ti palpalamot ko kada kayaw. Baybay amon bakit? Isumot ti mabannog nga agluto iti ado. Tapno saanin mabambanog aluto-aluto. Agsublikan iti sidong na. Anya? Sasawang mat dali? Saan ka nga rugas asikaswan? Awan serbik nga asawa. Iso nagrapis ka. Saan ka pakpakanan? Idinto ta naglukmagak. Siyak lang ti aglamlamot. Iso nga agawid ka rin jay balayo.
Ibati mo dagiti anak ko. Pero ruwan namin nga sakit na ako nan. Ta dito'y dadanak. Makauman ti style ti inam. Sumardeng ka man. Sana nasaya ti kasta nga ibagbagam. Jay aramid ti inam ti sana nasayaat. Hoy. Isung agawid ka kidain. Bareng numapalukmeg na ka ni nanang mo. No isong ti mga sikaso ken mang palamot ken ka. Ken asawa ti katugangak. Agrikyarda pa yan kinitatang ko, gapoy ti kinabiyangot ni katugangak. Asikaswag ti pamilyak, ngem talaga ang narapes ti kababagida. Idinto ta saan aman anawat ti panaglukmag ko. Basol ko nga raw no saan da lumukmag nga oray pagpakanagmat iday ti ustaw. Iwan-wan nakman iti rumbang nga ramidag, tapno agsardingan ti katugangak ang makibibiyang kada kami. Ang ganda yung pamalakan ni Mang Bianong. Ayam ko dale, no kayat mo mayasidag tirik na ti katugangam, kidawam di kaasawam makasaom kabukbukodam. Kadagiti mister, ipalubos yaw ti casual panag one-on-one ni Mrs. kan ti inam nga awan ka iti sibay da. Imbes depensa am ta bagim iti simple la asana pagkinaawatan, agbalin ka kalmado. Ay. Di mo latta ni kaskasaw no nyaman ti sasawan ta katugangam. Total, ammom di tabagim saan ka managbaybay nga asawa. Asikaswam iti hustaw ta pamilyam. Kasungane iti ibagbaga na saan ka asikasaw. No pay kasta, napatag ti panangipakita iti respeto iti katugangan tayaw. Oray no maminsan ket agsasabali tayo iti Paisaw. irigan kan panamate iti may sabanag, kasapulan nga dalat tate panagraem tayo kadakwada. Saan naman kahit asawain datayo ti husto kat masapula bastusin tayaw ti katugangan tayaw. Saan mo nga ikan iti kay papanan ti tunggal ibaga wenno aramidain ta katugangam. Maadaan kayo man iti naororno sa relasyon wenno saan padasam asaan panunutan nga amin nga aramidan na kat agturong kan ka. Ngem, no te panagkunam kat awan iti lugar te man nakibiyang katugangam, agkalintigan ka, no day talaangan te natda a solusyon. No pa'y silulukat ka iti suwestyon ti katugangam, saan mo aliplipatan sikapay laang te masurot. Makisarita ka na alumamay. Saan masapul makiapa tapno maibaga ti kayat mo nga ibaga. Ipalagip mo iti katugangam napatag iti pamilyayaw. Ngem saan makatulong iti relasyon no kanayon nga dokumento na. Wenno saan kanayon nakaasitaren kadagiti aramidam. Sursurwem ti umadayaw no kanayonan ti apayaw. Nasaysayaat no saan kayo laangay na kanayon nga agkita. Agkita kayo laangay no kadwam ti asawam. Sigurad duwam saan maapektaran ti relasyon niyo nga agasawa. Ta saan maliklikan maipating nga ti asawa no adda tensyon niyo iti katugangam. Napatag nga addalat ta pamatag tayo kadakwada akasla bukod tayon naganak ida. Ken kanayon nalaglagipan dagiti napapatag nga okasyon akasapulan nga adda tayo para kadakwada. Oray awan ti okasyon, basta oray mamidwa iti may sabulan, kat makita tayo ida kan
makumusta. Saan tayon nga orayon ti aldaw nga awandan sa tayon to ibaga nga ipatpatag tayo matida. Alright. So, nalpasan guys. Hanggang dito, inukaytyo pa iti kastoy nga drama. Nagdangeg ti drama. Like and subscribe kayo dito YouTube channel ko guys. So, salamat ti support tayo. Thank you. Abangan nyo ti next man na pa nagdangag tayo ti Ilocano drama. Bye-bye!